Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan at Jason adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaak, barang makaipaaymat iti adal, kadag iti naayat adumdumngeg. Gapu tadyak kayat amaaddaan iti responsibilidad, kinay kayat kon ti immadayo. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Jason, dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Umadayo aksina. Kat di mo kumanamnamaan ti panagsublik. Anya, itapay ang masikugak sa mo ibaga dagita. Sa anak pa anak kasagana, Sheena. Anya nga ruti planom ita. Baybayan na kasta ka di. Sheena. Nagayatan ta ado da iti anapasamak Jason. Di ka kumamot ag sao iti kasta. Sangwan ta kumaadwa ti bunga ti naramid ta. Urayan nak no makauray ka. Tano ita. Talaga adyak pa'y kabaalan ti maaddan iti responsibilidad. Awan sir-serbim alalaki. Takrut kamot gayam. Sheena. Awan modom. Awan serbim a tao, Jason. Nagsakit mo ti bagbagam. Nasaksakit pa'y tinangagakan ka. Adi ka nakasagana ang mga langon ka na kami iti anak ta. Pasensya ka kuman. Narigrigat mo't lang no agden nata. Asaan ta pa'y anak kasagana. Gaputa mga no adda marigatan ta. Pumanaw kay ti sangok. Kat di kanto nagpagpakita pa'y kanyak. Kala at matday ta desisyon mo, anak ko. Kinunamot ide nga awan ti plano mga umadayaw. Ididay ta nanang. Ngam nagbaliw gayam ti pangaddang ko. Padasak man ti gasat ko iti sabali a pagilyan. Barang makaurnungak. Ay kat, anak ko. Ibirok ti gasat ako nada. Nanang. Ngam nay, agan-anad ka. Awanak to amang kitkita kan ka, anak ko. Ni nanang met. Husto ti bagbagak. Saan amaliklikan nga addan to panawen nga agsakit ka. Kat awanak amang asikasukan ka, anak ko. Ay nanang, baro akon. Kabala akon nga iwanan ti bagik. Da kayo kit di Agan-anad kayo akanayon dito eh. Di yu sobrahan ti agtrabaho. Laglagi pa nyo abumakit kayon. Kumapsut mo ti bagiyo. Wan, anak ko. Masapul nga aywanan tayo ti salun at tayo. Tapno awan ti parikot. Kunak no di kan makita pa iti unos ti panagbiag ko, Jason. Maranaan ka pa'y matgayam iti palengke. Dakkel ngagpayson ti tiyan mo, Sheena. Wan, Jason. Adan dito'y saklot ko ti bunga ti ayan-ayat ta ini. Ayat ako ng adin tupulos agbali nga uray anyapay ti mapaspasamak. Ha? Talaga ka di adi na kaming kayat iti anak mo, Jason. Saan mat nga iti di kay kayat, Sheena? Ngam sa anak pa'y lang amin anak kasagana. Isungarod ako nakkan ka nga urayan nak no makauray ka. Agsubli akto into nakasagana akon. Anyan? Taas sino ka kumatap no urayot, Jason? Sa anak mo't kiti akakaasi uray. Tapno agur uray iti panagsubli ti tao nga awan manak nakam ka. Nalabas kamit. Nalablabas ka pa, Jason. Saan ka di akinalabas ti kastang ibagbagam ita kanya? Huston, awan tinasaya at pagturungan ti saritaan ta. Wen, gaputaan mo't adi na kaming kayat iti anak mo. Sige, aramida mo ti kay-kayat mo. Nanang, denggan nyo ti ibagak. Anya day ta, anak ko. Ay napagdandanagan nakmad. Relax kayo kadilaang, nanang. Anya nga minday ta ay anak ko. Nanang,
Talaga adyak kumakayat ti umadayo. At dalang amin nadagsan a rason, no apay nga imadayoak. Ha? Diyak amo no pakabasulak daytoy nanang. Ngam daytoy tinapanunot ko apamuspusan. Tapno makaliklikak iti responsibilidad. Ay na anak ko, saan ka amaawatan? Lawagam man tay bagbagam. Nanang, adda na si Kugak abalasang. Anya? Hawa nanang, Ulit man jay imbagam anak ko. pakawanendak no italangi bagak. Nasikugak ti kayan ayat ko. Ngam, diyak mo. Sa anak pa nakasagana iti responsibilidad. Iso ang nagabrodak. Ayunay kamot din anak ko. Apayati mo imbagbaga. Saan anas ay at ti inaramid mo? Tiya adayom. Rumbang kuma at tinakderam ti responsibilidad mo. Di kagdanag nanang. Agsubli akto inton nakasagana akon. Pare Jason, anya nga iti planom iti babae ana si Kugam. Agtrabaho k pailaeng katagurnungak. Inton ka ba alakon? Agsubliak iji lugar mi. Ngam ibagam nga rod kan kuana day ta planom tapno am muna. Saanen? Nasakit pailaeng tinakam na kanyak. Gapo ta di mo imbaga kan kuana ti planom. Bayaman pare. Kasanon, numaki asawa iti sa balay. Anya nga rod. Nawayalat ta Ay ayatam ka di tinobiyam pare? Wenno saan? Ay ayatek. Talaga lang amin asa anak pa'y nakasagana. Saan kagayam ang nakasagana? Angam sinikugam? Anya nga rod. Tao aklaan nga kamali. Ay, mala. Basta agpanunot ka na imbag pare. Tama nga no inton makaamiris kan. Kat naladawon ti amin. Hello? Pasensya ka kuman na istorbo ka, Jason. Sheena? Di ka kumaawagan. Ngamawan nga minan ti amok nga asitgan. Kasapulak unay ti tulong mo. Apay? Jason, tulungan nak. Kasapulak ti kwarta. Tapno maipaagas ko ni baby. Marigrigatan ngamin nga umangas. Ha? Pudno ti bagbagakan ka, Jason. Di ka kumaasitgan. Ngam inturturod kon. Gaputa ka sa pulak unay ti tulong mo. Madama pa lang ti trabaho, Sheena. Awagan kanto inton adanwayak. Jason, kasapulak kitang titulong mo. Saanan ang mabalin nga ibayag pa'y daytoy. Masapul ang maipanin iti ospital ni baby. Sige, Sheena. Mangrugin ti trabaho. Pare Jason, kasla inawagan na katiin na ti putot mo Wan pare. Kat, anya nga iti imbaga na. Agkidkid daw iti tulong. Na ospital kano ti ubing. Anya? Kat, nang ipatulod ka iti kwarta. Saan? Anya? Apay nga pare. Diyak mat masigurado no talagang agsakit ti ubing. Amang ano kung kunanalain. Tapno agin nasidag kami manen. Anya? Wan pare. Ti aramidem pare. Agkid daw ka iti picture ti ubing at iti ospital. Tapno maamwam, no pudno matlaang ti ibagbagana. Ay, wanan niya. Wan pare. Saan mabalin abaybay am ti ubing? Tas ikakat nga rod ti amana. Amangan no maamuan ni Vilma. Katadapay maibagana. Sino Vilma? Ni Vilma. Sinong batan na kon? Agayan ayat kamin. Pare, uray pa'y addan kaayan ayat mo. Pagrebangam latta timang tulong kan ni Sheena. Gaputa anak yukot nga rod adwa. Nakaawag kayo matnanang. Wan anak ko. Kaputa sa anak ang makaid na. Pampanulutag nga benti apo ko. Ay nananang. Makita yun to kadi matlaang. Agkid daw ka man kit di ti bakasyon mo, anak ko.
tayo nakitaan ti anak mo. Anya? Wano ibagam ti address da, ta siya kung ti mapan mangbiro kada ko ada. Nanang, Jak umanamong iti imbagam ide, nga agsubli kan tulaang, indon nakasagana kan iti responsibilidad. Kaanong tupay dayta? nanang, Pangaase manakaw, di mo ipaidam kanyak ti apukaw. No di mo kayat amakita, siya magagaranak ang makakita kan kwa na. sige man langan, nanang. Taing kay pankan, no talaga ang masakit ti ubing. Anya, masakit ti apukaw. Hawin ka no, nanang. Inawagan nak ni Sheena. Katagkid-kid daw iti kwarta. No kastang around, ibagam kanyak no sa dino ti ayanda, tayo nakbirukan ida. Ala, urayan nyo. Ta-text ko ti address da. Oh, apay ngay mawag ka manen, Sheena. Talaga ka di nga awanan ka iti puso, Jason. Ha? Marigatan ako namang papaagas iti anak ta. Tulungan na kumamat. Kas makita mo iti impatulod ko kan kaladawan. Naka-ICU ti anak ta. Ala, di ka madanagan. Agi patuludak iti kwarta. Ngam ni nanang ti pangipaw itak. Sige, namnamaag day ta nga imbagam, Jason. Urayam ni nanang. Umay di tayan nyo. Uy, pare Jason! Pare Jason! Bumangon ka, pare! Tagtagay na plagayam. Kas lapud-pud no tinaitagtagay inap ko. Apay, anya ka di tinatagtagay inap mo. Kampay idi. Adda kiti may sa aparke. Kat adday masidag nga ubing. Agkid-kid daw ka no ititulong kanyak. Ha? Wen pare. Dinamag ko kampay idi tinagan na. Idi rin ni ingnak. Ay sus, pare. Sinyalis siguro daytan. Sinyalis tiyan niya. Saan ka di? Akinuna ni Sheena. Nga adda iji ospital ti anak mo? Wen pare. Ang mga no ipasimuda ag ti tagtagainap mo. Akasapulan na kan ti putot mo, pare. Ha? Wen pare. Panunutom an aimbag ti imbagak. Kan agamiris ka. Uy, mangan kan pare Jason. Sangsangwam matlat tanday tamakan. Oh, apay pare. Mariribu ka na kunay. Si Puday di apan nakitagtagainap ko iti may nga ubing. Jakon makaid na. Panagriknak at adakurang iti biyak ko. Ha? At damat ni Vilma akayan ayat ko dito eh. Saan anaan-anay tiragsak ko? Pare, daytan dya ibagbagakan ka. Di na ka siguro pagtalnaan ti konsensyam. Gapu iti adu apagkurkurangam iti putot mo. Pare, agpakadak iti amo tayo. Agawidak, tainak kitain dagiti aginak. Dayta ti kasayatan nga aramidam, pare. Wen pare, ngem pangaasima, di mo ibagbagak ni Vilma. Ang kasanon wag damag. Pare, nasaysaya at ngamin no ibagam kan kwa nati pudno. Saan pa'y nga ita? Ibagak to inton maurnosan ti amin kada kami kinisina. Ala, katsapay kuma, tamaurnosan day ta parikot mo, pare. Ay, agyaman ak tanagawid ka, anak ko. Apay ka dinanang, kaslamadaнаgan kayo. Wen, gaputag ka na, ti mapampanunot ka. Ha? Napanak itinted mo nga address. Ngamjak na danon dagiti agina. Jak idam akuntak. Anya? Dinamag ko iti kaarupa da. Kat kunada nga impanday di ospital ti anak yaw. Pudno na ospital ti anak ko? Wen, anak ko. Iso anadagsan unay tiriknak. Agrubot kayo, nanang. Itamot laeng. Mapantayo iti ospital nga ayan ti anak ko.
Apay nga da ka ditoy. Sheena, pangasim. Agsarita ta animbag. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta, Jason. Nagsubliak para kada kayo iti anak ta. Adda akon. Tapnusul nitak dagiti nagkurangak. Kasano ang masulnitam ti amin, Jason? Ayan mo, idi ka sa pulak unay titulong mo. Di taan na amiris kung awan gaya mo talaga ti sirsirbim a tao. Isuad di mo namnamaan nga agsubli kami ipaykan kay ti anak mo. Pumanaw kan, Jason! Jak amunoan niya ti sarita kan ka, Jason. Awan sirsirbim. Irresponsable ka at tao. Aklonak manang. Binaybayak da Sheena kanti anak ko. Ngam, pagbababayak daytan. Kayat ko asulnitan ti amin. Saan asyak ti pangibaga am kadagina? No di kat ti kapsat ko. Di nakmatan kayat akasarita ni Sheena, manang. Saan na kan akayat ti kapsat ko? No pa'y kasta. Ibalakad ko kan ka. Adi mo kumabaybayan ti anak yo. Apay anaramid mo ti kastoy, Jason. Apay alino ko na. Kasangsangput ko naggapo abroad. Ngam kastoy pa'y lang ti may sabat kanyak. Apay adi may bagbagang at dagayam anak mo iti sabali a babae. Pakawanan na ko, Vilma. Nagbutangak amang ibaga. Ngam nasaysaya at kumamatla ang naimpod ng tihamin kanyak. Tamnam mo kumamatin at aramid ko. Pakawanan na ko, Vilma. Talaga lang amin na nagbutangak amang ibagakan ka. Tama nga no di naksumbatan idi. Numamuam ti kinapod no. Kapoy ti daytangay naramid mo. Sapay ko bata maawatan nakmat iti kayat kong aramidan ita. Anya ti kayat mo asawan? Waswasan tan ti ayan ayat ta. Kat aglin ni patan. Jak kayat ti dublik kara akaskan ka. Di na kun kayat ni Vilma, iso awinaswasnan ti amin kada kami. Ita, nupay napukawan ti panagayat ni Sheena kanyak, ngem di na ipaidam ti anak mi, ket nawaya aklat ta amang sarsarungkar. Daytaman ti pakasaritaat, tuy pagayam mo, Jason. Agyamanak, Jason, pagayam ko. Ala, agbalin nga adal ken kadaytoy a napasamak iti biag mo. Ket ituloy mo ti mangipateg iti anak yo kini Sheena. Ket sapay la kuma, tada kayon tumutla ang taginasat, tangay addan anak yo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Jason, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebotazo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.